Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Lisel, manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nag-abroad ti asawak, gapu ta kayat mimeten ti maadaan iti bukod a balay. Gapu ta makipaggigyan kami pailaang iti balay da katugangat. Dito'y man arugyak ti agsalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lisel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mami, masapol nga agbayad akong iti tuition fee minton bigat. Ada kating kwartayo? Awan pa'y ngarod anak ko. Saan pa imot ang nagpawit ni dadim? Awan ka tinatda, iti impawit ni daddy, idi na panabulan, mami? Pasensya kan anak. Intad ko ngamin-amin dayjay kadalolam. Isungarod amang manggedak pa yun para kadagiti daduma kasapulan ta dito'y balay. Kaslasaan nga agtrab-trabaho ni daddy, iti abroad. Ala, baybay amlatan anak ko. Barang agpawit tumutlaang ni dadim. Kasano no saan, mami? Masapol ang makabayad akon, tapno makaeksama. Bayam anak ko. Agremedyo ak, no talaga nga awan ipawit ni dadim ita. Nagkapwam, Lisel. Ijay sentro nanang. Napan ko inala ta impawit ni Dondon. Indiretsok matan nga imbayad iti matrikula ni Leslie. Itangamin nga aldaw ti panagbabayad. Kag imbayad mo amay? Uwan nanang, tapno santon aparikot inton sumaruno abulan. Awan latnatdan nga uray basay. Gimata nga kon kadagiti masapsapol dito'y balay, nanang. Inton sumaruno, yagmuntaw tasyak tagatang. Nagaduti saan nga importante agat-gatangam. Sayang ti kwarta. Hello, Lakay. Kumusta ka ditan? Masaya at mati ka sa saad ko dito eh. Bakit? Da kayo nga iti anak ta. Kwa? Nasaya at kami lata ditoy. Nasaya at nga ron no kasta. Bakit? Ay, huwag kayam, malagip ko. Manay na yun ang kadimot laang turnong tayo bangko. Pasensya kan, Lakay. Ngamjak pa'y nanayunan. Anya? Ay, maawata ka dumakdag ti paggastusan ti anak ta. Mangidulin ka kumamat iti uray basit ah. Taditay amo ti pagkasapulan iti masakbayan. Uwan, Lakay. Ikarik, nayunak to ti savings ta inton sa marunong agpawit ka. Sige nga rodan bagat. Umawag tumanan inton day off ko. Ipatpatag kayo launa iti anak ta. Kasta kami mat, Lakay. Agan-anad ka kanayon dita ah. Bye. Ay. No amumla ko ma. No apay ajak makaururnong. Jak ngamin kahit asyak ti paggapuan ti riri da kadagiti dadakkel na. Isu nga agan ano saklatan. Mala, agawa ang timangan anak ko. Amang numala daw ka iji pagadalan. Wan, mami, di kay agdanan ta na sa papay mo. Itimplaan nakman kit di iti kapay, Lisel. Uwan nanang. Adoy nanang. Ayun gayam, nagpawit ka din ti asawa. Uwan nanang, inakalaan inton madamdama. No kasta, sumurot kami kaninanang iyo. Uray saanan tatang. Ibagayo lat tanong niya ti kaya tiyo agatangag. Amangan nga minumabanog kayo unay nga agpasentro. Apay aya nalalaing kangamda kami, kaya't mingarod ti sumurot. Sige nga Rod. Mapantayo inton madamdama. Kasano da ito yan? Awan man ang tinabati itimpaw iti asawak. Awanan ti maururnong ko. Gaputa tanglan damat ti birok ti anak da. Mami? Agsangsangit ka?
Ada ka matgaya man, anak. Why, Mami? Di mo nadlaw tiya asidag ko. Gaputan nakadumog ka itay. Apay ka di, Mami. Ada ka di parikot? Awan, dinaklatan ikaskaso, anak. Mami. Di ka lang kuman kaya't nga iraman iti daytoy. Awan ngamin ti sabali apang ibagaak iti marikrik nak ita. Anya nga min dayta, Mami. Diyak ngaminan ammo, no anya ti umno nga ramidak. Diyak makapagkadkad no alaan amin da lola kan lulom ti patpatulod ni dadim. Danda ni awan pa yan ti matda para kadata. Kunak tupay kat. Ibagayo nga minan ka ni daddy, ti mapaspasamak. Karbongan yung matiag sao, Mami. Diyak ngamin kaya't asyak ti pakaigapon ti dida pagkikinaawatan, anak. Saan mat nga rod amabalin nga agul uli magkayulatan. Ama nga no ipagarupton ni daddy, adata adwala ang timanggas gastos iti ipaw-paw itna. Kumusta kan lakay? Kailiw ka na makita iti personal. Apayan, bakit? Agsaksakit ka matan. Ada ka di parikot? Awan, kailiw ka ngamin at talaga. Ala, di kagdanag. Bakit? Agbakasyon naginto nagrinyo ak iti kontratak. Masapol ngamin niya gagawak pa para iti panagkolehiyo ta anak ta. Kantay arapaap tayo amad dan iti buko da balay. Uwan lakay. Ay, kung naglagid din no da parikot dita Pilipinas. No da parikot, ibagamlatakan niya ka? Uwan, ngam awan parikot. Di ka agdanag lakay. Kwartam man, Lisel. Taibaon ko man ni nanang yaw amapan gumatang iti karnit baka ijay sentro. Makasid-sida ak ngamin kat. Pasensya kayong tatang. Ngam awanan kwartak. Anya? Ay, imposible mat nga awan kwartam. Ay, jak mamatay. Awan at talagang tatang. Intad ko amin kada kayo tay sobra tayo anak kitsyenda, idinagpawit ni Dondon. Jak patun. Amaw, adapay sa balay nga impawit ni Dundon kan ka. Tatang, intad ko aminan kada kayo. Yeah! Tinungpadak. Di nakpagululbudan, no di mo kayat anayunak dayta. Anya ti mapaspasamak dito. Day tama na manugang mo. Imutan nakit din. Kuna nakit din nga awanan kwartana. Idin to taad da ijay abroad ti anak ta. Anya? Tatang, nanang, patsandak ko ma. Awan to pa yan ti may gigamak iti pawpaw iti asawa. Gaputal alaan nyo mat amin. Anya? Apay, sakitan tinakam mo, mairanod kami mat iti pagrigregatan ti anak mi ijay abroad, Awan imbaga kakasta nanang. Ngam panunutan nyo mat ko mga agrigrigat ti asawa. Tapno manggad para iti masakbayan ti kakaisuna nga anak mi. Ngam kasano kami nga rod amakornong. No alaan nyo mat amin nga ipaw-paw itna. Na, naglaing kamatan asumong bat. Iti kastoy nga inaramid mo. Ipulong daka iti anak may. Anya? Wan, gaputa imot ka. Imutan na kamikit din, akatugangam. Una yung dagiti katugangap. Didak man lang maawatan. Bagi na lang ti amuda panunutin. Mami, ada akon. Agsangsangit kayo manan? Apay? Ada di mi nagkikinaawatan kada lolo kan lola anak. Anya? Anya ka di manan tinapasamak, Mami. Maipapan ka di manan iti kwarta? Uwan anak. Nakaungat day di awan maitad ko a kwarta kada kwada. Anya? Mami, imbaga kon kanidadi ti parikot ta ditoy. Anya? Nasaya at matlaang ano maamwa ni daddy ti mapaspasamak dito'y balay. Hello, lakay. Nakaawag ka mat. Kabarbaro man nga umawag kay ti kastoy nga aldaw. Katamo ka saan mo mat a day off. Wen bakit? Kaya't ko lang amin apun kan tinasaot ti anak ta. Hindi nagsarita kami din na minsan. Ha?
Anya day jay lakay. Akanayon ka no nga dati tiyo pagkinkinawatan ka datatang kananang. Pudno day talakay. Ngam kabaelak ida pakibagayan. Iso di kaagdanag kada kami. An nadamket dita sa lunat mo dita, tapno di kaag sakit. Sigurado ka? Bakit? Uwan, di nakpakadanagan. Sige. Insapar ko lang amin tinangawagkan ka. Tapno damagag ti may papaniti da ito eh. Sige, bye. Bye. Ay, kayat kun nga ibagakan kwa na ti amin. Ngamjak kayat nga agdanag ti asawak. Nasayaat ta simmangpet kan. Nalaing a babae. Apay ka di tatang. Anya ti impulpulong mo iti asawam? Apay ang makaong-ungat anak isarita kada kami itay. Tatang, awan imbagbagak kan kwa na. Nga uray marigrigatan akon iti sitwasyon mi dito'y balay. Dayta ti paglaingam. Ti agdrama iti asawam. Iso anama ti adagos ken ka. Awanan ka iti utang ana imbag anakam. Pinagnaed da kayo dito nga agina, ngawan bayad na. Sa ita, kastoy pa iti isubad mo. Gusto daytan, mami. Nasakit lang amin tinakam ko. Gaputa siya ti pagparparangan da adakas. Diyakon amuno niya ti aramidak, tapno maawatan da ti marikriknak. Ipalpalubos ko lang arudan nga alaan dati kwarta nga ipawpawit ni dadim. Ngamda kasaklat na kadakwada. Dirigat na. Amang ano pa tiyan ni dadim dagiti bagbagada. Saan mo siguro, mami? Basta tipod no ti ibagata ka ni daddy. Agyaman anak ko. Tada ka mang patpatid ka itiriknak. Bakit? Adda akon. Ay na, kalaat na iti panagawid mo Kunak man ang pasukon kay G Airport. Kaya't kayo nga rod a sorpresaan. Iso adya ko ning pagpakam mo ti panagawid ko. Ay na, mailiw akon kan kalakay. Nanang, tatang, ato ti pasarabog kada kayo. Kaya't sapel ako mata magustuhan nyo ni. Apay ngay, tatang, nanang. Didak mo tin pagtimkan. Itay kayo pa akasarsarita Gaputaan mo may aday jay ababa iti ayan ti simpatyam. Tila siguro impulpulong na kan ka. Anya? Pangaasiyo ko ma. Tagkapya kayo ko man. Ay, saan ada kami ti kasaritam maipapan iti dayta? Diyan nalaing nga asawam Wan nga raw, imutan na kami kit din nadadakkel mo. Nanang, pasensya kayon. Ngamjak patyan dayta. Amok ti asawak. Makitam dayta. Talaga anayalisin ti asawam ti alipuspos mo, anak ko. Pangaasiyo tatang. Taurnusin nyo daytoy. Ayabak ti asawak. Tagsasarita tayo. Itatagsasango tayon. Kaya't ko ngagsao kayo. Apay ngagre-rekyar kayo. Anya ti makagapo. Ala, siya kon ti umuna nga agsaw anak ko. Awan kumamot kat ti timpor aparikaw no di na kami imutan ti asawam. Bakit? Pudno ka di dayta? Saan apod no day talakay? Amamunak mat saan ka di? Diyak to ida mabaling nga imutan. Gaputa imbilang kumutan idadadakkel ko. Ulbawd! Imot ka! Gaputa iimot mo kada kami ti birok ti asawam. Nupod no dayta, ado ko man ti urnong ko, tatang. Ngam saan? Awan apulos ti naidulin ko. Gaputa kaya tiyumot abukudan ti pawpaw iti asawak. Tila ang tuition fee ti anak mi ti malalak. Iso nga rod amang manggada kon, tapno adala ang busbusan mi iti anak ko. Ano?
Apay adi mo yung bagbaga kanyak dayta. Isu nga rod ang nagtrabaho kay di abroad. Para matlakada kayo ter aramidag. Gaputadyak kayat nga datumpuar adi yung pagkikinaawatan, lakay. Malala. Tapno saanin a dumakkel pa'y daytoy. Inton bigat matlaan. Ipanaw kon ti pamilyak dito balay. Tatang, nanang. Anya. Anya! Di ka egdanag, nanang. At dalat taitid ko nga allowance kada kayo. Nga oray saanin a dito ti pagnaidan me. Uray no kasto iti mapasamak. Ipatpatag kayo lata katugangak. Kat agtali na ito ti respeto kada kayo. Pimanaw kami iti balay da katugangak, Mr. Lonely. Nagabang kami iti asideg ti sentro, kabayatan ang maipatpatakder ti balay mi. Saan gayam nga ipawpaw it amin ti asawak ti matmatgadan na, taam muna ti ugali dagiti dadakkel na. Ita, addan bukod mi abalay nga uray basitlaan. Dagiti katugangak, di daklat ta kasarsarita nga ginggaita. Alakastan, katagyaman na. Tuy pagayam mo, Lisel. Lisel, pagayam ko, talagang adda dagiti kakasta a katugangan. Ngam itultuloy mo apakitaan latta ida iti nasayaat. Kat nasayaat met nakaurnong gayam ti asawam bayat ti kaddana ije abroad. Kat ala, sapay la kuma, tamaurnos to ti linnangenyo kadagiti katugangam. Bueno papagayam, maingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Lisel at taga-probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.